Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 2, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA le CDF Mara ṭangkhawm in MDF camp rinlopi in an do thu MTC, MDF in an sim. Ralhrang in Hakha ah duhtawk in mi an cek. UN in ralhrang pawl mi thahnak a thei keukeu nain zianghman a ngaihsak lo. Ralhrang 12 an thi. October thla sungah ralhrang kut tuar in nauhak 38 telin mipi menmen 120 zikte an thi. PDF pawl in ralhrang helicopter an kap ngah timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. CNA le CDF Mara ṭangkhawm in MDF camp rinlopi in an do thu MTC, MDF in an sim. Chin ramkulh thlanglam Mara Chin miphun hrambun ih dothlengnak sual rerotu MTC, MDF pawl camp cu CNA le CDF Mara ṭangkhawm pawl in ralthuampi drone le meithal pawl hmangin rinlopi in an do thu Mara Territorial Council, MTC, MDF in November ni 1 ni tha thawn mipi theihternak an nei. An thusuahmi sungah cun CNA le CDF Mara ṭangkhawm pawl in 2025 October ni 19 ih thu an rak suah zomi vekin October ni 31 khalah thazaang tampi thawn ralthuampi meithal le drone pawl hmangin MDF camp cu rinlopi in an do, tiah an sim. Cuih tlunah Sawmei ṭaihne sungih MDF camp le mipi vantlang feh suksonak lamzin pawl ah a rel thupimi donak, bom siahnak, drone pawl thawn mi an do ih hleiah vei tampi hmunram in nor, tiin an sim. Tuih kan caan cu ralhrang pawl in Chin ramkulh telin Myanmar rampi huap ah hrilawknak lem an tuah tummi cangsuak dingin le an thuneihnak a hnget sinsin theinak dingah thazaang nasa tuk hmang ih hmunram an nor laifang a si. Tuvek ih mah le mah karlak buainak suak a si le ralkap commission ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak thape ih a suah ding vekin thuneihnak an lakmi tha rak pe thawn a bang aw ding tiin MTC, MDF cun an thusuahmi sungah an tarlang. Curuangah MTC, MDF dinhmun in ralkap commission pawl ih ramkhel lam le hmunram an nornak pawl kham dingin kan timtuah laifang a si ruangah ziangvek dawnkhamnak um theimi pawl khal kan hmawsiat ih rak ngailiam men in kan um men ve lo ding tiin an thusuahmi sungah theihternak an nei. Ralhrang in Hakha ah duhtawk in mi an cek. Chin ramkulh Hakha khuapi sungah ralkap commission ralhrang in kilhimnak khokha tukin an ret ih lamzin sukso mipi pawl cu nasa tein an rak cek ciamco tiin Hakha ih um pawl cun an sim. Hakha khuapi sungah November ni 1 zing ihsin ralhrang pawl in lamzin sukso motor le bike pawl puarthau tukin an rak cek. Hnaihnoktu zohman an nei lo. Palik le ralhrang an kawp aw ih khuapi sungah an vok lal len. Hmun tinah an um tiin khuami pakhat cun a sim. Ralhrang cun an hrilawknak a nai tuk zo ruangah Hakha ah ralkap an kuat bet rero ih khuapi sung khalah kilhimnak lam khokha tukin an ret zo. Hiti vekin ralhrang lam thazaang an silkho awk rero ruangah CDF Hakha khal in thla thum sung curfew an suah ve zo. Hakha cu ralhrang control mi khuapi a si ringring lai ih December thla ah hrilawknak ṭumkhatnak kan tuah ding tiin ralhrang khal in thu an suah zo. UN in ralhrang pawl mi thahnak a thei keukeu nain zianghman a ngaihsak lo. Ralhrang in Myanmar mipi parah dan pahbal in mi an thah reronak cu UN in a thei keukeu nain zianghman a ngaihsak duh lo tiin UN palai U Caw Mu Htun cun a sim. Myanmar aiawhtu UN palai U Caw Mu Htun cun October ni 31 UN meeting ih thusimnak a neih lai ah Myanmar ram buainak hi UN le leitlunpi in ṭha tein ngaihven dingin le hremnak an pek lo li a ṭul thu, ṭongkam lawng si loin a tak rori in an tuah lo li a ṭul thu a sim. Myanmar mipi khal in UN ih hremnak pek ding an beisei ngam nawn lo zo. Asinain raltlan pawl kut sungah a thleng taktak dingmi bomnak ngah thei dingin an tawlrel cu a ṭul tiin politic thiammi pakhat cun a sim. Ralhrang commission ih raldan buarnak, milai nuhrin par ih raldan an buarnak pawl hi kaa lawng ih kan rel men in a tawk lo. Zingzoitu pawl in data an tuahmi rinsantlak tetti pawl thawn UN hotu ih Myanmar palai, UN milai covo zung, Myanmar ram milai covo lam thuburtu le UN ih ṭuanvo neitu dangdang pawl in thusuah an tuahmi pawl khal hi rinsan thei hlir an si. Leitlunpi in siseh, a hleice in UN Security Council hin Myanmar mipi pawl tuarmi harsatnak pawl theithiam sakin Myanmar mipi in remdaihnak an ngah tiang tawlrel sak ding hi a ṭuanvo a si. Ralhrang Commission cun ASEAN lungkim tlangmi thupi panga cu zianghman ah siar loin nitin an pahbal rero. Mi ram buainak ah zohman hrawlawk lo ding timi dan cu a si lo zawngin an hmang ih Myanmar mipi parah ral an tho rero a si. Curuangah leitlunpi khal in ralhrang commission ih tuah dingmi hrilawknak lem cu nasa tein nan dokalh a ṭul tiin U Caw Mu Htun cun a sim. Ralhrang 12 an thi. Manli ramṭhen Nathuci peng Mukan khua ih umhmun khuar ralhrang kem le mawtaw pakhat an rak kap ih ralhrang paruk an thi tiin Minchian pengpi Battalion 1 ṭuanvo neitu cun a sim. October ni 28 le ni 29 ah khan Nathuci peng Mukan khua ih umhmun khuar ralhrang kem le thazaang bet ding ih ra ralhrang mawtaw pakhat cu PDF ṭangrual pawl in ni hnih sung drone in bom an rak thlak. Ralhrang paruk an thi ih an mawtaw khal a siat. Paralṭha pawl cu an zaten an him thluh. Zohman thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. A ni khatnak ahcun malte lawng an thi. A thaisun ah ralhrang pawl mawtaw in an ra ding ti kan thei ih drone thawn kan rak bawh. Drone pathum in bom kan rak thlak. Ni hnih kom in ralhrang paruk an thi ih mawtaw pakhat a siat. Ralhrang lam khal in drone in bom in thlak ve ih kan mawtaw pakhat a siat. Paralṭha pawl cu an zaten an him thluh. Zohman mithi an um lo tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi raldohnak cu Minthian pengpi Battalion 1, Battalion 8, Nathuci Pakapha le Zisacu PDF ṭangrual pawl in ṭangkhawm in an rak domi a si. Makui ramṭhen Miai peng khalah Pyusawṭhi pakhat an kap that tiin PLC hotu Kumu cun a sim. November ni 1 zinglam nazi 8 le minit 24 hrawngah Minchian peng thlanglam Teyekan Pyusawṭhi khua ah cawrawl at ding ih ra Pyusawṭhi pakhat cu PDF pawl in rifle in an rak kap ih a hmun ah an kap that hngal. Amah tein a ra ih kan rak kah ve tein midang pawl an thleng cih. Kap hnih kah awknak mal lai suak ih Pyusawṭhi pakhat tingdan an timi a awm ah kan kap ngah ih a hmun ah a thi. Paralṭha pawl cu thi le hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal tiin PDF hotu Kumu cun a sim. Makui ramṭhen Miutit khuapi luhnak check gate khal an kap ih ralhrang panga an thi tiin PDF hotu cun a sim. October ni 29 zan nazi 9 hrawngah PDF ṭangrual pawl in Miutit khuapi luhnak kiltu ralhrang check gate an kap. Ralhrang panga an thi ih paralṭha pawl cu himdam tein dung an sip thei thluh sal. Himi check gate kiltu ralhrang pawl in mino pawl an kai. Mipi lutsuak pawl phuahlam a phunphun hmangin tangka an dil ringring ruangah kan va kahnak a si. An gate umnak hi khuapi sung ihsin raldo bawm aw dingin an ra ding asile minit 3 hrawng lawng a si. Cutikah kannih khal in caan bikhiah tuah in zamrang tein kan cangvai ih rinhnak in kan hlawhtling zet. Zohman an cang man lo. Kan hmuhmi pohpoh kan thianfai hngal ih dung kan sip hngal. An inn sung kan va kah lai ah in rak kap ve nain cu pawl kan thianfai ding cun caan a rei tuk ding ih ralhrang dang an thleng man ding. Curuangah kan sahimnak ding ruat in dung kan sip sal. An gate sung tiang cu kan thianfai man tiin PDF hotupa cun a sim. Hi raldohnak cu Naypyidaw Battalion 902, Biuha 17 Special Kulam le Tayet pengpi Battalion 1 pawl in ṭangrual ih an va do khawmmi a si. PDF lam cun ralhrang pawl cu khuitawk ih an um ah siseh, ziangtik lai caan khalah kap thei ringring kan si ruangah mipi pawl khal ralhrang pawl an thennak hmun, umhmun an khuarnak le an kiangkap pawl ah nan veivak lo ding tiin mipi theihternak an nei. October thla sungah ralhrang kut tuar in nauhak 38 tel in mipi menmen 120 zikte an thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralkap commission ralhrang kut tuar in October ni 1 ihsin ni 31 tiangah Myanmar ram sung hmun tinkim ihsin nauhak 38 tel in mipi menmen 114 an thi tiin ramkhel thawngtla pawl bawmtu AAPP cun mipi theihternak an nei. Nunnak liamtu pawl lak ihsin Shan ramkulh ah mithi an tam bik ih minung 40 an thi. A sangtu cu Sakai ramṭhen a si ih minung 34 an thi. Nunnak liamtu 114 lak ih 91 cu ralhrang commission ih vanzam bom thlaknak in nunnak liamtu pawl an si. Cun mithi 110 pawl khal cazin lak rero lai an si ih nemhnget thei dingin tawlrel rero lai an si. Ralhrang in ralthuam rinsan in rampi thuneihnak an lon kum 2021 February ni 1 ihsin 2025 October ni 31 tiang kum li lenglo sungah ralhrang le an tirhka pawl kut tuar in nunnak liam zotu pawl hi democracy sualtu le mipi menmen kom in 7427 an kim zo. Cuih tlunah ralhrang dokal ruang ih an kaihmi 29,900 an kim zo ih, cumi sung ihsin 22,587 cu ralhrang in an kut sungah tu tiang an hreng lai. Kaitongtu pawl lakih 11,313 cu ralhrang in hremnak pe in thawng an thlak zo tiin AAPP cun an tarlang. Chin ramkulh khalah ralhrang commission ih vanzam bom thlaknak in October thla sungah nauhak panga le rualban lo mi pakhat an thi ih mi 40 lenglo hliamtuar an um. PDF pawl in ralhrang helicopter an kap ngah. Sakai ramṭhen Wetlet peng Zuataci khua ah thazaang bet ding ih ra Mi-17 ralhrang helicopter cu PDF pawl in an rak kap ngah ih meikhu suak luai loin Division 33 lamah a tlan luai lo hngal tiin Wetlet peng PDF cun mipi an theihter. November ni 1 zinglam nazi 8 le minit 58 hrawngah Wetlet peng Zuataci khua ih umhmun khua ralhrang kem ah Sakai hrambun Division 33 ihsin ralthuam le ralkap bet dingin Mi-17 helicopter pahnih an ra ih ralthuam le ralkap an ṭhum bet. Cun Mungyaw ralhrang hmunpi ihsi khalin gyrocopter pakhat an rak thlah ih khuasung bom an thlak. Cuih helicopter pahnih cu zinglam nazi 9 le minit 24 hrawngah Sakai ralhrang hmunpi ihsin an ra pok sal ti an theih ruangah PDF ṭangrual pawl in kap dingin an rak bawh. Mungyaw hrambun ralhrang hmunpi ihsi khalin gyrocopter pakhat an rak thlah sal ih Zuataci khuatlun ihsin kilhimnak a la. Zinglam nazi 9 le minit 40 hrawngah helicopter pahnih cu an ra thleng ih ralthuam le ralkap an ṭhum laifang PDF pawl in an rak kap. Kap hnih kah awknak suak ih ralhrang lam tampi hliam an tuar. Besia tuk ih hriamtuar ralhrang pawl cu helicopter in an thiar hngal. Cutin an kah awk lai ah PDF ṭangrual pawl in ralhrang helicopter an kap ngah ih meikhu suak luai lo cingin an hmunpi lam panin a kir. Ralthuam le ralkap khal a ṭhum bet thei nawn lo tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Tlawngkai nikhat ni ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.